Iki cerita pengerjaan vapor plus wingi. Di kala hujan seorang teman datang membawa cuan. Iki video edisi ngomong sing yo rek. Barangnya podo plek, makanya dipisah ben gak kijolan. Tenanglah, terpisah untuk sementara. Nanti akan dipertemukan kembali. Saat pengerjaannya kono aja ceritane. Koyo iki, gane mencolot-mencolot. Wipernya mati gara-gara korslet. Dilakoni lah alon-alon. Akan ada pelangi setelah badai. Iki gane ya sik bermasalah, kabut. Kayaknya kira Cipali udan terus. Yang penting sabar karo tekun. Ngene iki hasilé. Muga-muga customer seneng. Akhirnya dipertemukan kembali, lalu dibungkus rapi, dipisahkan gelas kopi, siap dibawa untuk pembeli. Sekian, salam blasting.